Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuj zoo siab uas pab tau los sib ntsib dua na, es thov nej lub sij hawm ho pab pab caum kuv thiab na. No kuj yog phauj Tshau na. Li ntawd. Ua tsaug. Ua li ntawd koj tsaug ntau phauj Tshau. No ces peb kuj yog tuaj pab tus nyab thiab dab laug nkawd ua hauj lwm na, nkawd ua plig no yom, ces peb sawv daws kuj tuaj pab nkawd ua, peb kuj yeej yog coob kawg thiab na. Los muab cov khe los noj tsaug na, noj tsaug huv huv ces mam coj tes hlais yom. Muab zaub coj los tsaug yuav muab hau xyaw npaj ntuas no na. Ces yog lub pob mov na, lub pob mov loj kawg nkaus yom. Ces mov twb tuaj tuaj na tab sis tsis tau siav zoo na, tsis tau siav zoo ces muab cua ib pliag saum toj no ntxiv yom. Tsis tau siav zoo muab rov qab muab khwb rau ib pliag tso mam li rov qab kom siav rau kuv peb ntim kuv mam thaij rau nej saib na. Ces lub qub loj tag npaum no na, pob tsawb yom. Tsaug cov pob tsawb no yuav muab coj los ua tsev laj no na. Cov pob tsawb no ces mus ntov tim hav zoov xwb yom, ntau ntau na, cov pob tsawb liab no. Tam sim no ces lawv muab nyuj hlawv tag ces lawv muab nyuj hlawv tag ces lawv los muab tau dub txhuam li no na. Ces daj kawg nkaus ntxim qab kawg. Tam sim no yuav muab cov ntses no coj los waj na, coj los rau ntses rau kab vam rau ces rau qhov no rau yuav muab kib yom. Ua ntau yam kawg nkaus na. Koj tshau los dos na. Phauj Tshau mas keej tiag tiag, ua tsi los txawj ua tag li na phauj Tshau na. Phauj Tshau tuaj ces qhov sib qhov hnyav los yeej yog phauj Tshau qhia peb ua thiab phauj Tshau ua tag nrho na. Phauj Tshau kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab, tsis tag li ntawd los hais txog ua noj haus xwb ces keej tshaj plaws li na. Nyiam tshaj plaws li os. Ho tus es do nram hav no ces yog kuv tus ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws na, tus no na. Ntsia tuaj tom no seb. Tus no ces yog kuv ib tug phooj ywg uas koom siav ntag na, tus no na. Nws tsis yog koom noj, nws tsis yog phooj ywg koom noj, nws yog koom siav ntag na. Ib tug phooj ywg zoo siab zoo siab ncaj rau yus tshaj plaws na. Qhov twg uas yus ua tsis yog ces nws yeej qhia yus tib si os. Qhov twg yog zoo ces nws yeej tias kom yus nrog nws ua yom, ho qhov twg yog tias tsis zoo ces nws kuj tias kom yus txhob ua no na. Ces nws yog ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws. Ib cov ntses phaj tas peb do do yom. Ntses qab kawg na. Npau dus dam xwb na, tso tso xwb na. Peb kib, nyob deb nyob ze los tuaj nrog peb noj. Peb kib ntau kawg nkaus li na. Yog kawg, ho ib yias yog yias tom no na. Peb kib ob yias na, thiaj li siav sai yom, maj maj, maj maj lawm thiab ces peb kib ob yias na. Ntim rau lub hnab tsaj no yom. Muab tsis wb rau cov mov no coj ntim rau hnab tsaj. Es wb muab ntim rau hauv lub thawv no yom, rau qhov tias cov no peb yuav coj mus rau rau tom cov lub lauj kaub rau tua mov na, ces peb muab ntim no cia kom nws txhob txias na. Ces wb twb ntim lawm ib thawv pem thiab yom, ces thawv no yog thawv thib ob. No na, yog tus dab laug thiab tus tis nyab yom, uas hnub no tis nyab kuj yog ua plig tau tus dab laug no na. Peb tuaj nrog, tuaj koom nrog na. Tus nyab no mas siab zoo tshaj plaws na. No ces hu plig na, hu plig tus dab laug hu tag ntawd yom. Tam sim no ces kuj yog yuav los khi tes hauv tsev na. Peb mus saib ua ke yom, saib lawv ho khi tes li cas na. No yog lub ntsov nyuj na, lub ntsov nyuj yom, ntsov nyuj yuav khi no. Niam tub tawg sub ntshav thiab niam vij mob vij nkeeg na, vij puas vij nroog. Thiab me kab tawg siab kev tawg xwb na, thiab me kab ntsis siab kev ntsis xwb os, thiab hleb tag hleb tsawg thiab kua muag iab kua muag thiab me ntaub vaj sab ntawd paj hawm os. Thiab me huv ntaub mus phauj txiv dab laug thiab me qaib cai qaib npog cai qaib npog hauv thiab niag suab txog suab tus thiab suab yawg kub yawg os. Thiab me ntaub vaj sab ntawd paj hawm thiab niag kua lej kua muag tuag. Thiab niag kwv txawj kwv nrog thiab niag suab kwv suab ntsuag. Kuv thiab no thiab sub dub sub doog sub tawg sub ntshav thiab niag vij mob vij nkeeg thiab niag sub tus tej sub los muag sub npog roj sub npog tsuag. Sub txuag tes sub txuag taw thiab niag sub txuag leeg hmab sub txuag leeg taw. Thiab sub txuag yig sub txuag zog saum txaj saum chaw os thiab sub dub sub doog. Kuv yuav muab thiab mus mos mus rau ntuj rau qab teb rau qhov, kom kuv ib ce neeg ib cuab neeg tuag, thiaj tsis hnov kom muag tsis pom, kom kaj li liag li niam nkauj hnub tshiab li kub li txiv nraug li nawb. Hnub no kuv cheb tib si os, niag kev phem kev tsis zoo kuv cheb, kuv niag nyuj thoj plab nws thoj hawv, mob plab liab nws mob plab yawg, nyuj tuag mob nws tuag. Thiab niag khaub thuas khaub nreeg tub tij tid os, kuv tsis hlawv, kuv txhob no, kuv txhob niag sub tawg sub ntshav sub tub sub doog, txhob niag ntaub npog ncauj ntawv npog lo ntaub tshooj xab ntawv ntug nrog kuv, txhob me tsoom lam tsoom ntsuag tsoom koj tsoom tuag, txhob lub tsho tub txhob txog npua, txhob kiag mus rau qab hiav luj teb qab hiav sib chaw nawb. Kuv txhawb no, kuv txhawb no, kuv txhawb me txiv xais thiab xais os thiab ib tse me nkaus lawv ib tiab me nkaus tua, me tub hlob tub dhau me tub nrab os, txhawb niam os, txhawb me tub me nyab, txhawb niam tais thiab yawm txiv os, kuv txhawb no, kuv txhawb me tais thiab yawm txiv os, txhob me ntaub noj txhawb me ntawv haus, txhob me ntaub nyiaj kub txog tseem no, txhawb me kuv koj tas laj yim tas xov thiab kuj zoo hais no. Tus hnav lub tsho dub dub ntawm nyob nrab qaum no ces yog nws niam os. Tus quaj quaj ntawd ces yog nws me na. Tus niam ces kuj yws tshaj plaws na, ua neeg nyob qab ntuj no ces ua neeg nyob ces kuj yws tshaj plaws ces yog nws niam os. Nws niam quaj kuv yuav quaj thiab. Quaj ces kuv me niam laus nws me quaj quaj na, ces peb yam nws me quaj lawm. Niam yog tus laus chij txiv laus tes ntawm no na. Txhob quaj tu siab, kuv txhob quaj thiab, koj thiab txhob quaj. Koj quaj ces ua rau peb tu tu siab ces peb quaj thiab os. Hnub no nws me quaj kawg li na. Kuv nrog nws me quaj quaj lawm thiab, kuv cov me phooj ywg. Nws kuj muaj ib tug niam hluas ntuj niam muab tso thiab nws me lawm tseg tsis ntev no nws me thiaj tu tu siab. Hnub no nws me thiaj quaj quaj. Quaj kuv tu siab kuv thiaj quaj thiab. Tim no ces peb quaj quaj tag tus li na. Peb cov yees no ces tu tu siab ces quaj quaj thiab. Pom nws me quaj quaj ces peb cia quaj quaj nrog nws li thiab. Coj los hau na. Muab zaub coj los hau yom. Lawv muab cov laj, cov nqaij coj los do yom, cov no yog cov nqaij npua Hmoob. Thaij cia saib na, tsis pom ib txoj tab cev cov pes ko los tseem muab xes lawv los saib yom. Ntxim qab tsis nkaus na. No peb kuj sib pab ua zaub mov siav tag los ces peb los noj mov na, los peb noj ua ke os. Qab kawg nkaus na. Koj. Hnub no ces phauj Tshau siv zog tshaj plaws na, peb thiaj tau pluas qab qab no noj na. Qab kawg os. Los peb noj ua ke na, Hmoob kuj yeej yog coob kawg thiab na. Muaj ib co nyob hauv tsev thiab yom, tab sis mas kuv ho tsis tau tsom cov hauv tsev nej saib na, nej ho zam lub txim pub na. Ces kuv tsom cov uas nyob nraum zoov no rau peb sawv daws saib xwb, hauv ti ti thiab ces kuv ho tsis mus tsom hauv. Los peb mus saib ua ke na. Peb tej zaub mov, peb tej zaub mov yog cov zoo no na. Cov no yog cov laj pab phauj Tshau do do na. Qab tiag tiag na. Qab tiag tiag li, qab tiag tiag los peb sawv daws noj ua ke os. Qab tiag tiag li os. Đi đó. Cov me phooj ywg, kuv coj nej los saib li no xwb na, nej sawv daws tsuag nej lub sij hawm los mus rau kuv no thiab os. Nej sawv daws tsuag na.